Miamano no mwanju muliri on Ndizi TV andonzi asobere tena mambiengia tokonyana na sembe wane na sumuru wilgwenza kya litukonerera miss chitarikini sano motenyi no motangani mwa bijirubene merongibere neseto kartu semere tena ndonzi asobere kwa bokirbuya ni godagete kwirubiri ojase keba kya okeri tuko asi nayo korere mere masokwirire sabuni yawo asokwirire mugati okera lituko twakore ne asemambia boniga andonse soberto chaka monento rando kora monento karondo jina chera girejida kaisano usikia utokire kaisano sinsa 12 chabona mambia lituko ligi ya nonyekere January asorongo rwagusii ne kendeta keigo ekero okorengani na matuko amageganya sao twanjeire mbra ya tuwe kinsemo jinde maminja matuka magekero mbreta gadure January dangabona no mugaseke mberi kabisa lakini ni nyasaye natonjete na January nigere tabauti anena sorongo rwagusii andonse soberto mwanju muriria na asemberi na kwabokire nande wachakire kebao kyao osindike kebao kyao kwenda semambia boniga asenjera ya bene gotwakore niyo bene intukurubono wegainsezo ekaroto bwata mange lituko liaramisi nyona lituko liaramisi botambe ngere kora gense ya moneno swali gatujwa kwanda lichiko editwa manya lichiko lito ekyagara o mambi gose ngena bora nyore kwenyorire asabe yelichiko korende karo kwa manyire na abobe owene bwa omboro byobo ichiko kyota keri kubwatira bakonyorana naye kwerendiri kumanju muri ndonse soberede na lili bali abene kokwaria ni asenjera yabene nyoro nabako tobwate sensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital paga sensemo ya YouTube nabako tonyora Ndizi TV News onyachinga to tweet @Ndizi TV News eboigo kerengeli kyao Getome gwetera sena mbira seskini ya gorabu abuno gotonyora gwetera sena mbigo thina kikwabokira na kirobereti litukoria senjera ya bene Joshua nerora sensemiriende kwene kuna maliogi nechibicha gochira senjera ya bene na njibona botamberiane Brighton Makoli Biamono na Nigeria nensara nyarangi ontita emambiengi yalitukolia Alhamisi bakakoliroka TBT na inde nelitukolia tangani kegima ase wiki entangani ye omutinyo motangani kegima mwaka w'ikiri 2023 na isato bado ne wiki angani ne wiki enya asumwaka oyo omoya good morning andonse asobere to mwanchu muligereria bogitaseni kya Ndizi TV omwanchwa bomoroberio bwensa kya kera litukolia Jumatatu goika Ijuma togochaga igase studio twasanga naye koro 12 mpaka isatu chemambia ya bono na mangara sumurubiri mwanchu muligereria igo kabamo na intwe gwikomo elyo kero torochega igase studio nyasatu ancheira to tamariogi no nyama kuba karoba gotebana ye chimioro naye ntwegenete ngakwa bokire bya andonsi asule ekone ndonsi gutobwate kurwa ngongende yonsi ebe isiko ye county ya Kisii ebe isiko ye county ya Nyamira isiko ye nse ya Kenya kole chinsemo ao tokwaligania senchira ya bene korwa diaspora mwensi tobaliganie asomoyo muya egere tusanga mona inwe goika omwelio Sofikemi Motangi yone lishabiki reito kurwa Nyangongo Felistas Nyanchama lishabiki reito kurwa chinsemo chumosocho egere bagotugekana na Keisto onchari kurwa chinsemo cha minyinkwa Eric Baraza Biamono lishabiki reito naye karibu sana asumurubulio Dr. Nyasimi kurwa Nyanchwa Mbiole na Wakili George Monto metano enda tukubwati umurubelio ntubwate yabo sagini kuro nyalibali masaba tukatwara yabo Krisa Rogo tukatwara mwensi pi yabo kuro alibo sansa gali PG ntubwate yes Vincent good morning na mashabiki wetu kuro Dagoret South ntubwate kuro Kibera ntubwate kuro Pipeline Nairobi Westlands Mountain View Kitengela mwensi pi twabaligania senchira yobo kirano lishabikire ito manyakero go team diaspora Kennedy Mirieri how are you na mashabiki ande mwensi mukubwatirana tobaliganie yabo mada Ezra korochinsa machaitibo isecha Eric Baraza Esther mwensi tobaliganie abwitibo girls tibo boys angane kanise koro kwa itibo PG musali narali obwate tingali na ibireli eta kidogo kolende orelisha biki rio morobulio bwensa kana mwensi pia ndonsi asimwabeta tobaganire litukoligia kolende kabama na intwe wikomoelio Uya kabisa Sara gendonkiye kia akero no ena bantu basinaria kenyorukia ultimate na gikoro kwikia na igurukia mteng matunwa ntubwate iranyaria bokionaria gendonkiye gebona abana batano mwana bonyare bengete no araria moroberi bwenza kya mambi mbye mono nara tarjin semo abao nene nara naro chalia bantu batana ke bienza kiego jabaganteina
awa Sara Nyarangi maiga kwa nyanji abantu tari mondo amone ngina banda bange barengi banda bange aya na ndina kabisa banda ndino no ribwe kamera mo kwa kurumaiga Joshua nere mo maiga Joshua tana kwa eto maiga nande mbako maite buna chiza jija mangana maiya ko bole ay kona gitaria ay kona ri Joshua ko bono left to right Joshua kona joko beli left yokobe kabisa lakini kero rigeredi TV right yako lakini erekera left yako mbia kabisa omwancho murigera ligo Joshua na mwetu maiga abantu batane nsakia mbiye mo kurosari tuka bande bakar konyoru guko tore chae saliyo mete chae mambe ko bada kan bade na bono bade kamambi neri miri lakini bade ne bako chaka saa 3 kero tu akoro murobiri akigenda embe ni embe na bera warwali bono kurari murobiri kwensakia mwagenda kene nsakia tongire kabisa mwama otori jai no biyo na mashabiki tonzi kero nero Ndizi TV nero wanso msugina ndinka yura nyore mangana yo korosera litugo ni gaiga igoro na nje ningeira maigao na ya Joshua karnale ngechi semocha sa metarigo na taria karnale ngechi birika chianali bakanga maiga ensakia nigera nde tonsi karna ruta bana ende nchengoli mpaka nyakoiba a secondary school aliga abantu banyeji mbago gete kondra for the first time bagatero wikali studio mungwana nale moko bakomo akoro Brighton mwamaiga nolio ko babeka chibi chino chire chingia ntokwebeka ntutwe ko mwancho muligeria kolende ndowate producer ito gukoriga singia kigima Joshua Mungu akubariki ende mbia kigima asokobomo asomurubulyo yoiga kera lituko nayo mwancho muliga ntogotika magega naye no muntu muya naye to gwakangambia mono kerage asokobali shabikire ito yabo Douglas Obure mbia mono ayina mashabiki ya maya agaswa asomurubulyo bwinza ke for the first time igombia kigima gendra utobwatya yenda utomaji jumbe ya wano denga ki kwa bogera na ki otoro ngakioro vere dirit kolia na boto kwania akara otoro jumrai bwenze ili tukore wana yadeka okwana ne jinyomba churalia aburi tukore adana aki alengera dio jibos konde ni gade tabena bakenya mbara se meri bwangu ngone bindon korra babire konde ni gobona lingire sati kwene kibuna ko yaikirani ale na manga kwande de bimbo byoboralia tuyukanyora sense meri magaseti kero nera rwete nkwana ya bene na ndiri tukurero ni gakageri na ngochi barkonyora naba wasiri baye bachaki karali sense moya sagana ensemo ya nyeri nyeri oseminyeri banyorane barakwana ngakyobo kore bwabo chiko basemia ketane rebo sigo tutumero uchumbe yawo na manga nda korekana sense ya Kenya Kardorjina Karonzo aliganirie office opposition adana ya PBI yale gweta tangi ndekyo opposition office tanganero automatic yoni galiganirie tambo kerekyo kabisa Kardorje mwasiri buburendi weme kitura kindiki era ndeta kurege tindi go chia sabasaga ni wadu bagendete go sunyunta abantu bagwita abantu innocent people to ja sense meri ya kirifale abanyaruka babere mbanyara bago siro bogima bwabo ekubatikana no bosaga ndo babetani chombe chikaibu chinyinga sense meri kunegero mwasire getalia na rode kurudande ge tindi ndo chikurira inege kurege kurwewa ya korere bosaga ni obwere go se abakenya baru bakareme tu mimo basaga ni barabiaba ndo jenonye mobungo tiati na ruetenere gatena ya bando tuma ite bando bago itabando tikababwatu ayuna aragenda tokorkana sense ito ya Kenya se county ya Gusii morojo mugabana we county ya Kisii Paulo Simbarad na genda tokore mirobiliaye itukuri goro na nenga sense mo ya marani na nse meria o machoge asagenda kuigura ebintu biroji okonya bamenyi bensemeye sense ya marani na tete na vegetable factory ose endo biroji okonya mangana echingeni abaje okonya bamenyi bensemeri ayo nara magendero agane ire chinga kia baraibare obisi igoto wakangambia mono asebonsi balibatete ko yalegania this is the working year Dr. Ruto na maana tebetenga bono na liatete ko lingesa na ne karote to kando bosi to Brighton tuliko bokanda esati kero bunere go sesu atakegeta oigolinge njira gitega na lia karo chikobo ros kabisa okando bosi tuliko kanda just igo oikobo kanda ko lingete shati go se lingete makone metambe egero manya ko chaka ko bomina mpaka bobe go bano tiga to expect amagendro cross abagendro to cross abarai to atabanga last year ni go lengo mwaka bwo bacholi ko nya bacholi mboraru metu ya barai chi campaign bado nchalengo lakini 2023 egoto ganetie nga magendro anyal ko bakawe kirani to campaign
ntubwati bono campaign obochori bono nkare twakorete abantu ba focus na kibagwikirania magenderero bali mwakorero public participation Kisii County ne yemo yabo aba menyi bate batanganki keri baganetie bakorerwe ase umwako yo igago se myakende erebosio ibono manchu mulgerera tukwarga nikigima aende totage gukomanya ngase bono tutumere ujumbe wetara yemitandao Ndizi TV News digital ndo chaba mtono mulegabo tutate wasoma ujumbe cheno nenge nchere egera tumanya nga mututu gegete na intwe kurugabo asimo kuligerere korwa YouTube na tuna Ndizi TV News moeba kerwekiralia subscribe SMS namba nere rigorogabo tumekerengere kia ubono mambia tutabinga unatupata ukiwa pande gani tunyala ko batoko kwa shout out tutaraswa sama gazeti yeli tukulia lero mbya kabisa tusomeje SMS chino ningo bakirambi mono mete ntoja kurarana mbale bale badomeje SMS botuko aneno nekremero biliri ndeko rairode rubune morobili madam abane bato beje SMS chabo bya kabisa ninjiroje gotoko bakirambi mono ase okobwati nando morobili ni chinyinge mwato mete tiganya sae abe nainwe asenjera ya bene bale bato mete ase merobili ende mangana yo bochenu mangana ya muganone mangana yo mbroge moliro de tunto chiroje ga mwanjo mali to kwakirambi mono kerona yo koira libaga liago liabene kiro montorio bwato morobili oye ngochirire liale ende anyuma konyale feedback gocha ase ole kurinde karamo cha kire bono mambia aso morobelio bwensakia nara wadabana when prayer becomes your habit miracles become your lifestyle. When you go closer to God, He always holds you closer to Him. Morning, my beloved one, may God bless you. Kabisa mbiomono yo ni hao jotoa inkwana yago semeria mambia asenjera ya bene kabisa bitaria ena liachira ke kolende nkotwale encouragement kira lituko asemambi ya bone kira ote abuna ekerogo change na nyasaye osekero masabo akoba enaro yao ebikone nigo bikoba lifestyle yao karo gwachire angena nyasaye nere over cross nae yani onsiga ukonyora kunyarika nasu raisi ekera masabo alinga na kigentu kya getanga na kintu kya ukyo mwelio na maene amasabo ngukora ali mirimo twins we are the testimonies ya masabo especially you wakire inje newa nisigisora korwa matongo BG sabiki mugeni mbiyamano ne sabiki liga ni kabisa bono ngagete na kwaso irero waisiro kwaso bono kwaisiro kero kya umete kwa bairo mugeni kwa irwe kerogo yobone kero nabo monta kuma kerweke negya evanisi isore isiora akorojise majiri chama tango mbiyamana sabari mandata ko maje SMS chino go cha studio so maybe riso kwetera sega Facebook page ya Brighton Makoni Michael na Sara Kirista ingurujisa majiri abasi nyaboterao de amorioka Joshua Rolling ngurumochengo ke wanda de na tuned bwakire buya korwa mboma bachunya iwanya mira intom mosomis kweba ondabu anasema kwamba tuned ini kama kawa kama kawaida Kemi Sovi Motangi good morning, it's a wonderful day God has allowed us to see. Getting you loud and clear abana baminto emambingia asama sabigi onzi and Ndizi TV oinkemi Sophie Motangi agonde bana baye ebeka bamubona mama ensake ya jake agomutura mudina bone ensake ya jake bia sana abana ba Kemi Sophie Motangi nomugako bia monase okwembrace korgira Ndizi TV nero wansu bomoksi bia mono sana ase fan page ya Ndizi TV News digital guardian sema ya Facebook ndo chenga Douglas Obure agoteba keep up the good work oyoto sometenere primary school biamono Douglas Obure Livingstone Nyaribo agoteba great job watching live from Kibra imeya Nairobi asante Thomas Isaboke agoteba korwa Dagoretti South niko tuned with my family members Jacqueline Machoka korwa Kisii school Gladwell Flavia Kerubo wako Waithaka area but niko na Jared Equity Bank Capitol Hill branch. Your work is good in the studio. Nyinyi mpate baraka sana. Biamono sana. Yoko kwa Thomas Isaboke. Keystone Chari, our very fan. Kwa chinsa macha mwamuri yangoga. Aliansemo ya menyinkwa. Agoteba very good morning. Asante. Na indenagenda tuko watu murubili. Kwani abantu bia mate yao. Kwani abantu ba menyinkwa. Tom Mosomi. Nere nagenda tuko tubuati. Bono mambi agoteba nga kurwa buma bacho.
Nyaigwa Nyamira agoteba Wakili bya. Asante, good morning my friends. May I wish you happy new year first and take this opportunity to wake up the following. Jacqueline Machoka, Mam Doris Kerubo, Gladwell Flavia, ujumbe ni TV ya Ndizi TV, kuna station nyingine. Thanks for your able work in the studio. Asante. Ashley Ademola agoteba good morning team Nsakia. It's another day that God has made, and so we thank him. From front door ako aka Soja Matata ninaendelea kushughulikia kuenekea amangana mbijali nkobaganalia maya Sarah Brighton bila kumsahau Uncle Joshua. Abu mbali bagotoma chujumbe wetrase a fan page ya Ndizi TV News Digital na eto besogote wa magega. Iko gendera gotoma ujumbe ya wetrase platform ichonzi no na sense mail enambe yera skini ya urabu na sense ya WhatsApp na gotoma SMS ya wetrase sense ya WhatsApp na ro gotoma kuro bitare ensema ya bonjana ngitumia WhatsApp sana. Igona gotoma SMS wetrase sense ya WhatsApp o WhatsApp. Joshua nambona nanja abantu barto samada babinchenga kwatari kabangwani mano ngora ngwani bare chini ya maji lakini abantu sara nja ndo nasomera bo bange anga abantu 15 niko barabaralia niko barabaralia ntu abade journalism club asi high school na so meto jage to barali kale na ndili tu ara Somalisa abantu 15 niko barabaralia asi ase chinsema au ase to ya Kenya bande bare mpaka chinse changu lakini basomera mangana mass communication and journalism. Abuto asometa kama I think abale binte binga chupwe kando moralia yabuda class obre na nyora te igoro so iralia se inbox agar kontenga ki mwana minto na korora akora nche tomere enamba ngo mutomera rende ngo ngakirare tole usento nyomo soli bia mana sana Douglas to someta nere a primary school yalikoro kwa Aliapsimba Junior Academy class 6 I think mpaka class 8 Douglas ji kama ninasahau lakini nende mpia mono ase okoba ase umurubuli bwense kana roda sota na roro kono chinza macha Josam ogembo na ro nale tukutubwatia kiandege ko na mashabiki mwensi piba limo gutubwatia gosengo tumamule ujumbe usemuli gutuma kurende no mule togote bangambia mono kirage ebe kabisa Ndizi TV Wakili buyekorwa aigaraganga umurubuli bwensa akia engaki eye yagerire amasabi gitokoboka mambya oyo akorukuna arogo Chris arogo moti akoboka bono mekishwane yara mwebekire yensakia meteko bekore yara miyoko enda asegete lakini bono beko yara muyensakia mwanchu murigereria metendire yara mwekora abwe kwara asukia kwara nyerimi lakini wone tokunyara ko nyerimi so akwaboka ebantu tokanda sense mirinde studio tokwena twenda sama gazeti amo na magazeti ni SMS na ujitoma lakini sara narukura kobolie akeiwa ayekwara utakakoba na Joshua utekiara mpato tsode lakini Joshua yadari kororeka namana kwara utaka monta kuboli obo monyo ose sukali ingiora jore Joshua nena bagonte monta odena monta ke tobe sukali oso monyo ingiogo jora monyo mbio kabisa mwenzi mwanyorire Joshua naye mwanyorire egento gekwanere asebuku no monyo sukari tinda rosene kwanero ebugo tena tobo monyo bwensi oromuya nande monye kana jizigura akora study yake yona nyo to monyo ngakiole omonyo no moyo bwate bintebe nona se bitina bire osiaro monyo bitine bikwera nonyana sumonto mesira kwabokire kwanyorire nga igo bwate binto biribikoro mamono nakibikoro kwa noena babisa chinsana ko asijiro obeke chumbe jigo disapia noene nyamekro yatigire obeke ejumbi go preserve yani ejumbi go nebwate mana ane likoro minyo ajya gusumbura ukunyarokereri monyo iga enaua ebinte binge usoso mebuku biga umubani naro yomo amaji gitare ngege sima ataringa machap umonyo no tumegete amajari akaba purified ibo monyo wekatobo monyo no na sika story meremo wekatobo monyo bwe mereme igo arabiye biro mwanjo muri tujigote bya mange igoro yo monyo goje sama tukare bosyo ene renjira ya bene ene mambie ngiya tenya satuseni ko ina turi kura sensa mire ndi studio nero emore bori bwensa akya ndi studio bwanzu bomo Gusii.
TV Obwansu Bw'Omugusii. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusii nigo bono yakini kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bw'Ogusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusii. Enka tariye nyumba gosa abana n'abaibuli. Enka tekoba onye tebwati omogaka amono mongina. Enka igekoba asinge njo monginaro omogakaro no monginaro arabu yamana gutwara n'abana yamana kurokwenka. Omwanjo murire on Ndizi TV na ande nechinga kchinde ngukwaria ne asomoro belio bobosera bwenga. Nobosera bulia buleo asumuchie obwate obonyasaye oyo korenta bonsiamo asamasikanie nagukina nechimbwa chingia. Ekerenka yachakire nekerenka abantu banyomanire ekere banyomanire banyora abana yamana kobenka ekere yabeirenka enkeye bono yamana kugarea because abana bekere bakinire nyono mumuronyoma onyana abaisike banyomwa abantu ababona ekere bareganka batwara egesagukerige korokunga onyareve umerana na Brighton Makori kera ritu kore yuma chinsa ibere chabutuko goika chinsa isato erio bwimanya mange asomrubrio bwobosera bwenka igobwate tariki tomocha gutobwatia. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene giechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Orogendo rwechi kilomita chintambe nigoro tageto kweroberia utarachaka bwiariganiye kigima elio kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonchoria nigo tokurigiriria inakie kerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira rituko lya Alamisi inseye muninsu ya Marokoba na boigo mwiroro rituko lya Jumatatu chinsa isanu na ibere cha Mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV. Ndizi TV Obwansu Bw'Omugusii.
bono mwanju muri Ndizi bekro chana jegire jidai kamera ngeta shinsa 12 jabono mambia onero muloberi bwensa kya omuya kabisa to kwanene litko liago krosira litko le onanto irene kro sensa media studio twara kwan Joshua ke twara nda se chiduka ke onane bantu irene sensa mende ya kabere kado kwero ikasama kasite litko liara kurendo dara wikorona SMS chira absara ibiri satana bawasoma ende to mago suka gochi wosio. Asante Valini Bikorokoro chinsemo cha Mountain View Nairobi agote banwale numwako yero na Dingala abana bana Michelle, Chantel na Gifton agote banga bana ba Minto tunawapata loud and clear sehemu za Nairobi bia mono sana agote banga chibi chalero nigo chiri mali tati heko kwa producer asante oyokoro kwa Joshua Auta Samson Oroso akoro machoge chache Ogembo agote ba sasa sisi ni municipality. Good morning Brighton na Sara, tuko pamoja hadi mwisho. Tunangojea sana sheria. Mimi ni mpenzi sana wa sheria. Kabaime yomoroblia sengencho chinsa chikoraga wakili ito saikara mwanchere atafika ndani ya studio. Nindo Chester ongwae kuro Kitengela agoteba ako ndani agoteba gotea mashabiki wote wa Ndizi TV waambie tunawapenda. Lydia Nyaboke kuro chinsemo cha diaspora chinsemo cha Qatar agoteba niko ndani ya show. Nindo Cyprian Ontita kuro chinsemo cha Dubai ako ndani ambali bago ntumera wetera sara Ontita Facebook nabago na arode yobeshae live kuro chinsemo cha Nyangoso Kisii agoteba I'm getting you loud and clear na otolega igabuja pi mpaka mokoro murobulio abo ngati yabali bagende tutuma cyujumbe na etobese kutiko maiga sengenjo ntoko yetika natoko yaroraiga abo natoko bikere break twatabe weekeye ne yogo tabe karibu magani welcome magani welcome so ntoko nyombia onye togendrete na magazeti. Honorable Douglas Ngwenyi Makuna out there tuned in from Nyamakoro to Engineer Kareb out there na Koronyantrago ibeno tuned in Masterina bosiboli kurugembo bamoja biamono so tena umurobeni gore fire pinifire asemambi ya aboniga genda utuma ujumbe ino natoka ya roega ni gotoko esoma wendete turanda bono wikasa magazeti tukora krombate gazeti ya The Standard na injini ngombate gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard lingana lingiro bolito igabu ni goro yumura ibwense ngakanyateka okwana nebyumbo gose ni nyomba chobura lya buli tukorego anekera tebete miroberio ya serikali yaye au chokora ucha matuko alibosi kurengana nere nigo atebete aba Kenya bonatari bwango iga ebintu birabe fixed biri bitakere ko fixed konta kabatebona baiba abalemereri unaro biritigo chikwene kwene bintu ebyo nkoro nkubwendera bire asense ya Kenya asumuntu bwe Kenya mariro nigo gasete The Standard ligete no quick fixes as Ruto rolls up is silvers igo niga nyarteka ukwana asintangani ntunde ntangani kabisa gesaira chikura gesa swaso bokora libwa ebwe matuko akora matukangi mieyemo nyarteka ukwana mura ibwe so niga tete aba Kenya na yaya binte bitari bwango iga obakongo obandete kutubwatia mangana magori akinete tari bwango iga bira chiko era kulende niga begete egia kyabosyo ojikwena kuna ngakyago soro emechando eyo muraibenze nigatete buna ngaki abekire miroberi kwene kuna ansemo ya agriculture gojare kwene kuna ngo improve ala agriculture erinde ebintu bijigokea amagori anene endagera asensemo endemo aibenze na kwande na gekonenge yogojokore kana asense ya Kenya kolengana muri gazeti na no miracles karobona ba Kenya bade duna gakitiga baraga nyake rumuteyo yo gufix ibintu ibwango maetera ndi mbuyu mura ibwen sato tebia maene wiye kabisa waiwana tete bunanga ki serikali ya yego chikwene kana go distribute seeds embusuro engiyego chia sabaremi amangana ya buyo na ndenga kyao chigo mekina osenga ki ego chikwene ke serikali na amare mali atigire igo ali igo atabwati kende hydroland ngakyao chikoba cultivated gosenga kyao chikoba use go chiase ense ya Kenya igona mange agendrete sense ya Kenya ngakimura ibwe sanya teka ko wen gako rwege kuri dino chikatels bali bakare ko bali katels bali bako ibeni bo ya serikali go sabako kale bintu maminja serikali ngakimura ibwe sanya tena go ikach ko ba clash ko saji ko basunyunta mono kabisa sense mo ya mangana ya gisemi na mangana energy umura ibwe
nigate buna ensemo education promotion ni promises asensemo ya smooth transition agoji asensemo ya competence based curriculum ekarate buna ngoji bari curfew amangana energy tariffs ina mangana tariffs dido tumia mangana ya merero by March nando marabense naro kanete kare komoja serikali ya eta ya Jubilee igoro yo bokora libwaye na watabuna siasa nero ya burukanedi ekaira development gose amagendero akaira na insia indu nyora se obogare beji gatano atone beji ya kianda akimurabense agendete kukwana buri tukore kada kukwana nebyombo bya abarali gose abaralia mo aseka sidi yebego ne murkedena ngakaronzo bona nyare kagosira EOBC yabamereri be serikali ekarade abuna no akaretebe omwako 2025 na ibere karonzo bono nigatena nere no akaretebe olemereria matuka mange abantu bamurukira malieta mange abange bamurukire karo abantu bamurukire watermelon abantu bamurukire wasiwasi abantu bamurukira malieta mange kolengana na tebete bono otene bono lya jote na imara na kwene kimna osukire gochibusikolengana nera dana asumoroberio bibia no bwate umoroberio bwabisi opposition ahadana tangandi yete tange kero itangense meyo no ere igo agate abuna na bwate kwegena buna asenseme opposition chikogendera ko mochie serikali anase egokora bobe ayundo jenaro amorikeira sega setin tangani ekero ateta akarekolera ateto mete ne mokoji wetimu ya Arsenal isaranjete osagoshabikia karakarona yaya no goikorwa itutwanya to goikorwa ni gotwalinete penalty igoliro tene penalty to twalinete nero ya irire amasaibwa yagendete gotonyora ayuna ndo jairo volta siga sedia de standard ko ndo ko chime ndago nande ngo tebina ali agende ko basiga sedia de standard bia mono yuminto kotete bia mangi kurasiga zetia the standard na inchine chinga kingu kumanya ali iro volta siga zetia the Daily Nation kolende talita bauti ko setali matambe koro ali alenga siga zetia the standard gati aboneli interview moraibwense Dr. Ruto anyalite ko bakago kora na baliki korwa sebitaseni byekinyumba cy'uburalia ao imeya magacho a State House kolengana no muri gazeti nigo Ruto anyatko baka ukwanira igoro yebirengo byobugimago konga gose binto bya magori yengencho ase binto ao agatebanga gosinali eteira yogo chakobira ni anse cinga kichibo igona address tigoro ya funding problems chirase chi university nabo igona tebete a rollout ya universal health coverage through a grand plan yana watu morobelio ngana ki agocha kobeka amangana yobo chenu anyalko bagako bibirengo bigoro ase grand plan yeyo na tagete ko chokomera naba waziri ase a retreat yogo chakali tukolia lero asensemo ya Nanyuke otoka ime ye county ya Nyeri abo asaba chikobeke merobelio na go address chi issue chiri chenge nchogo cha saba Kenya igoba nongo chali kumera na barabo kulindana nekeratia ba Kenya nga na chiko korakiria konyara kiriyo mtebure tunatebanga na chiko ingeshati go binto mbiri biororo ekero montago te balingeshati gamakana amangana na makong igo nae kana ko lingeshati yao onyarko ba ko gwikira nionsi ayunto yasoma sobo ime ngana kyagolete interview gatie binto nende biriali ete irara chigwikirania asomwa ko yomuya ne myakendene ere bosio ayunto yasoma sepeji ya gatano baiga baoro abaiboli osekyombe kya National Parents Association NPA nigo kiagaririe chingaki gosomorobelio OCBC nigo batagete chiskuru gosukiwa bosio chitali kichoko igora chiskuru ligwanchiro morobelio yo barabeka emerobeli mekera no ase chiskuru gatia abakorosi gwa kwebirasi egera abanekero bagoswa banyole binte bire in order ebinte bire asomorobelio ayonto chiko yamanya ase page ya kabere boyga ngane irobolito nelinga a fresh calls to Brob 2022 poll intrigues ngana kiensemo yabarai gete bakaganitie okolingoliwa no koligererwa boikira nungana ki obocholi bo mwaka oeta na kiboikira netiwe na mamachali anyartwe bagakwena kiwa mono chiburaburu chirichenegetiwa ansemo ya Bomas of Kenya chingaki chama chibu manene yekerego kyoborai bwense areko rali wachitaliki 15 mutenyuga 5 na 3 baiga barayaboni ko baganetie as much as togenda to kubwena kurasa maute yobo
obocholi obobwaeta abakenya mbagwenete kumanyanga inki kiabete inki kerede segichiri gwateka gosokungusana na kolia ime ya Bomas of Kenya ati abongo teba bale inki abakenya mbagwenete kumanyanga na kikyumbe kyobocholi nichimbe ba IBC kianyatko bageko baganeka inga kyabaskali bairete chinga kichangora usichinga kichabo mono utaswanana na gutangasa nga chikeo sinchiarolekana tasama gacha Bomas na kiaba obisaba nene basweta se National Tallying Center by senior security officials ebinte binge bakanetia machibu abakenya banyara ko bakumanyanga nonye tuagendereire na konyore serikali chinga kiecho bono aburai korwa ensema ya Azimio la Umoja One Kenya ntoroche gege kiumbe gose egangelia Azimio la Umoja One Kenya mulikiwe gazeti yako tabanga from Azimio Dream to shadow cabinet gati yababwatani bali Azimio la Umoja bakorona Raila Odinga muraibe gazeti gosoma likibe gazeti na ate batanga nkikiali gocha kobera kirumo umubwatani olinga sa umubwa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga nigali gocha kobo muraibwense Martha Karua nigali ngocha koba deputy president Kalonzo Musyoka nigali gocha koba chief minister Kenneth Marende timedo semo mwenyereto mwanchumuligeria nigali gocha koba speaker of the National Assembly Chingaki Wycliffe Oparanya aligocha koba the cabinet secretary ya treasury Eugene Wamalwa niga aligocha koba cabinet secretary ya defense Chingaki Hassan Joho aligocha koba cabinet secretary ya lands kolende ayobono nigo ale amache inse yoboraro go says water under the bridge the bridge ekera agoteba Wycliffe Oparanya ayonto yaligerelie ase page ya gatano nalimo gokorero yo mto Brighton obocholi boli weli tukoli alero chitalikisano reke amakia UDA nigo gikurwanirira kenyore amabaga kurwase chibunge echo chonsi ntobwate bunge ya Garissa Township ntobwate ya Kandara and ntobwate obo senator asesemo ya Elgeyo Marakwet nigo obocholi ndero litukoli alero I think chinyomba cyoko igora polling stations and polling centers nigo chigoro guchakira 12 unatwacha kumurobelyo bayigoire ige bituo aiga bamenye nekira ini bale bagendete gwaka chikure echo cyachete kubwatekana na bali bachoretwe birogo ebingao gosebaga choro ase a cabinet ayo ngati yali rubulito ase gazeti ya The Daily Nation Nanda wajori wa sinse meje Kandara Elgeyo Marakwet na Garissa Town nigere litmus test oya somra ibwense Dr. William Ruto hamo na makonyo rigati gashawa wetera sekia makiabo kia UDA omwende no barase kense bare asa serikali ya Kenya Kwanza bali abange bachoretwe Gusii bonds to teni go barenga sensema ya UDA omono nigere litmus test by the way ndege asome litmus testing akigo jenjika yes by the way nakimuri kibega sidi ata UDA fights to retain 3 seats igonga bali bachoretu baruete kurwase baruete bya mabya UDA musubati waome yes yoro wasiri wa maje Adendwaro yoro wasiri defense na Elgeyo Marakwet senator former senator Ivan Oromo wasiri amangala transport and infrastructure abo inere litmus test boyo ntoka bwate kero karikori wasensema ya alam ewodi kariko una shela keromo umwe msia jore turume andaga keruchukura kabo speaker bona gona barungwenda bare setebe kwa kachikura litukura mende dichikorere odanege tuege ko gurusa 12 igo abantu nabari wakachigura bono baraki abandi bachina ariko abandi nabako tubwati ensaki bayira ne nyomba ndetse kubwati ensaki bono mambi mongna saro makoli agonte ibina niga tubwati tibiye kurwa sense medial zona onde ibina ni gombwati ensaki onto mere uchumba gwetira sense me WhatsApp onde ina ni gomba bwati ensaki bono mambia korwa sensemo ya Alsona asante mongina Salome agotebanga ni kontani wali ni yumoro ndoko watero musubati kwa Junita Jacksons anera tumaitinare asomurobili bila kusahau Divino Nkeo nera nkoro diaspora chinsemo cha New Jersey maitega limbabwata chi state
State ingo ngana bera ngaine nse ya Kenya. Ali was the states of America, Arizona, Minnesota, Minneapolis, Texas, New Jersey, Carolina. Bona jing mete when Gaddafi ndo bwate Gaddafi na takete totuare states of Africa. Ade to ba mabondanga lakini bona nende nzenzi akanyora na ebinto bya truandire ake. Ayuna ibro oyo no mungina sarome urasense mi kiemata yenda kubwati morovelio bwensa kia asinjira ya bene kabisa sense meri alsone kama sababu kitu na no ari kurwa sense meri alsone kana ngona seka seti ya standard ebechi ya gatato neri murigede na ki omobugi chingero omobugi chingero sa American singer Madonna no ara sense ya Kenya ekara irande maega miaka ibere ni ganje sense ya Kenya karabono na anda ikire awchiko basense ya Kenya na semiroberio mekemeke asense ito ya Kenya boiga sebe yene margadena ke moswadio yomo anyarire kago siri osomoswadio ingaki ekoti bona anyarire ke gotukutira arena tabwate nsemo ya mali ya mumuro mwabo o yosirete asamatuko amagega kolengana nekambero moswati oyo ni gara batana yaya mumuro minto ko nyatara ko nanga gaterete amali ge goseke ginga kolende koti ne nyatana no bolimo bono ikaire ni amali ayugo chi ase omorugi onyagosira mugano ini gora se bechi ya gatatu bechi ya kane neri bechi ya kane neri murigade na ki estate ibono ya nyarire kewe asonani na gokana gose kora teneni yake okungusana na ko endete kona kiugatie community asense meri ya Kiboko area asense ya Kong ine county Kichade karobakara kurwanere ekiginka asense mei kunere kolengana no Kajiado West deputy commissioner ngobana aterune exercise yakini okiara tenene ekararuri kure tindo chi group ejo tio krem na kire group yote na ngikene kiane bano bate bwara kanye kake serikali era chungusa engane iyo oika baligereriwe boigo ni gono abantu babeire bagosibwa ekero bale babe tujuje bakagere na nigo baite nigo ba ikiranite makweli na koiba chisimi osobo ibi wegisimi asense meri ya Bondo kolengana na omoliki bagaseti nigamurikete nabo ansameri ya Siaya kolengana na omoliki bagaseti nigamurikete bunaba nigo bantu kante na mamochayo yo ikirani oboiti na koiba chisimi igo nigo bono basibirwe karongo gotambaka sebeji ya gatano no mo neri murikete na kyaba Kenya bagende como sukumo muraibuense kwena kimuna ngaki agokei ebirengo bibogima low cost living ngaki bogima bogende kusuma bakenya kurangana bano babadana ya yabano muraibuense go ika akikishene binte ibi akeire asense yeito ya Kenya beja gatano kabiri murikete ngaki kiombekyo ekolika balimu Teacher Service Commission on ya tena ngo jikire kwena kimuna abalimu chiri go 14 kwena kibali ngonyora bor promotions kurangana nekiombekyo gekora wa nanashi mashalia ni gaterna bono abalimu abange bali barabe basabiri as senior teachers deputy principals and the principals barabo promotion yabani ire automatic go babe kile meroberio yokwena kina abalimu ngo bale promoted yoro to kwanda mangana ayunga kebalo bakina kontroje na mashalia okwande na abalimu abo ni go bagoji kolikwa usiko babuni wajiko bagonyora promotion Bia mono sana ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabirine muri keretenga na kibono ekyumbikele kya National Parents Association kia boldire jisukuru chinyala ko bachiko ba delay dinjira igorwa egere banyala ko bakorosia ebirasi chilabu chiugo chagokonya mona abana bali bagoswa asomurubelio OCBC aso bwenge chibesa nchirororo chibesa chikiganja kia NHIF bono kolengana nomo gose kolengane kigancha kia National Treasury no ya chakire ko bwatuka chibese cyo ngora ase budgets go chase chi constituency nyoro chibese chiga eyemaga yo mwatoni general wa proof chibese cyo nenjira chiko bwato kwa kubwatekana no tutuka nubwale ngororo ase ekigambero na parliament kolenda wana chibese cyongo chichire ko bwato kwa 44 billion kit
Following the release, niko bono ababunge bande ba confirming abanyolre chibesecho asekiganja kyabo kie constituency ati abono mo bunge Okuresoi North Alfred Mutai nolio Nakuru West Samuel Arama obata birenga ba confirm 7 million chasura cha account chabo kolengana na Arama oyo Nakuru West niga nekirenga chibesecho nigo chigo chako konya samangana chifis asabana batali kwenyara na boigo asokwa gacha chilabu ase chiskuru au ase bunge ya Nakuru West igobono Wabibuli ngo baganije nga chiskuru chirate banigwa kidogo chingaki amangana yobwagachi anyarako bagakwera senchira yobwikero no karato tigarita sepeje ya kabere ndo chengo mosacho yomo nigobona etwige susuru kimya kemerongo kianda ase okorep na waiter ex employer kolengana na the chief magistrate Julius Ngar nigaru eteko na choko maega yomasawo yubo myaka merongo ebere nene gotoka neli mocho lyoko motalera osoko morep na kumuita Swedish missionary emyaka ebere ya etire asensemo ya Melimani estate ime ya Kitale bono emyaka merongo kianda ekyo nakyo egesibo kiaye ndigali myaka merongo ibere nene igone myaka rengoroje Justice Weka orocha ikirane obobo 2 years ago kolinde bono obwene bwatokire maega yemyaka yebere 90 years bia mono sana toenda sepeji bia mono sana ndo mutazi aya mbikirane the justice yakere gocha obono bugima bumuntu basireti mu missionary obwate oligusira abana chintakana oroche baka akamuita akamurep akamuivera anda akamuita mbuyazibetu igobono justice yes tegasibu myaka yo ndibaga abantu bale goteke actions into their hands waselo bamuita nera tigali chikolire mkondo wake sheria ina mkono mrefu hata iwe miaka mingapi ili iwe funzo asibali bagenda twikirania ubusali asepeje ya gatatu umwalimu nyagusira ko rwase county ya Nairobi aselieta Ezekiel Nkere gitangwa bicha enerege gasepeje ya gatatu wanokolega no muri kibiga zeti yagotabanga list of suspects in teachers killing grows yani list osama list ya bakagirwa nigegendrete gukina asoboiti bo mwalimu oyo kati abo buna yatokire no monyanyimbo a policeman a member of the Nyamira County Assembly a National Youth Service Officer and a nurse. Aliaso mubero yotogete olitogotebo olego kolega siase ensemo ya Nyamaiya. Ayungati yaba abakagerwa bali bakageire gwikirania kubwaterana na gwikirania obwiti bo mwalimu oyo igachinga kyobotuki bogendrete Kurwase county ya Nyamira Kurwase county ya Nyamira igobano nara URS page ya gatatu gwesomero mugano bo mwalimu nyagusira bone Ezekiel Nkere gitangwa nole asepeji ya gatatu yo nara genda takobasa magasete do ndokwa neda mangi kono abali bakarusiri ogima bwabo mysteriously lakini ndo botukite bogendrere ndokora sensa media studio tokwera na tosomeje semesina na tobayira na sentundende ya kabere ya magasete Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii Abagaka mwenzi Mokorukungu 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 Ongere lyobukumbi amoneke bagegesera ngende kobusera omugondo Tinigikero cy'Omugusii n'omurobyo bw'egikoro cy'Omugusii oyole nekirenga ikigukumanya chimbwe cy'Omugusii chinyencho chinsoni amonoboroso bw'omunyagitinga yo pakomanye nagiango era abana bamura bakapekirwa service egesara tekyo mugaka bachegesa mugakonya kubateye mangana ayu
n'omungi nero karansa n'abanda ari nyumba nasaba karansite nero komia baiseke tinginyeke ngaini kerigyobo undi kiagache embulego twa geso emwaye Omuraria Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'Ekigusi irigo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ikinyiga kirecho nchwa omurigereria Ndizi TV naenda sentunde ndekera tugukwanira igoro yetingekero cy'omugusi ona botambe no tukurigeria mange twesomia mange kera tugukwana igoro yegekoro na cy'omugusi yamenyete mintu kyale gukora twari tariki nere kira ritukulia la misi chinsa ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinsa isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngae tengakiritoke moiwe ine aye n'umunye bw'ikianga cya mitumba kiri cy'abana n'abanta banene na nigo otagitego kigora gikakyange bono mama Tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesiri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abanta banene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada Mutarere imeyumu chokisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili Jeninga tokore to musigo koruga igase mama Tefi asengenje mesigo yaye eregile one na ndere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enotisano na ibere isano na ibere enotisano na isato eyemo isano nemo enotisano gose enotisano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enotisano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asige kakiange Enyagitari ya Walfit Health Center iyi gutoka imiyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchire ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorere diagnosis boigo mbugwa tobokorera bonde buna general consultation okorengwa ase laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kitoko kero montachi obviously to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu room 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV.
Ubwansu bw'Omugusii. Miwanono mwanju mulire on Ndizi TV nande kalutwire kurwa senza bende studio na Joshua Toyelibaga sentundende ya kabere kototo kwero ikasa magasete gusto endera sama gasete sentundende ya kabere asimambi ya boniga konde mbale mwendera tutuma SMS chino uikato jisome mwagonzo tena uikato bali gani mete nturakora kwari gani magani nturakora kwari gani magani ikotika to jisoma senjera ya bene Morning Ndizi TV Moses Vini from Kyoge Makoli abantu bonsi bale koba omonyo konanga omonene oiranire lakini bono ni gotore chiarare amazobi kyonzi mambiengia mbio mono Vincent Moset kuronse mari yakyo dana kiro montare ko omonyo tango monno irani lakini na ande bare chiarare mede arare ni ndrozana Joshua mede arare me kwenyinge ndagera to koli asante bia mana se jumbe yo amayene tigatobo monyo ni gobote solutions ase binte binge no narata gorobutuki tokende tanchongo chongo robutuki Victor Mondo kro Nairobi West agotebanga tinanya komocha goika pi goika alia buomondo na buomondo na Mwachange family watagarata bya kabisa hadi tamati alafu unicheze baraka zangu by Emma Omboga asante Victor Mondo liwakirira toke iyo itakuja Isaac Zakayo agotaba good morning team Nsakia tuned in from Bomachoge bwachache sengeralia nchogo watching you live with my beloved wife Judy na bana baya Emmanuel na Samuel without forgetting my mother Stella Zakayo. Pass my greetings to teacher Enoch Matoke and his wife Isabella Moragua. Tuko pamoja hadi mwisho. Asante Mofati Kingman Openda agoteba representing kama kawaida Victor Monda agoteba keep up the good work and then the Mofati andikira agoteba nga is streaming live Outdoor Qatar. Greetings to my embrace Miriam Nyaboke akiwa Nyamira Massive agotebanga show iko fire labaniona minere agoteba morning team Nsakia aigankurwa diaspora sakurkomena police mbia mono sana asokwenda gutume ujumbe Ndizi yo akorguna Donald Ondara kurwa irungu tuko ndani mbia mono Ondara Ndabu Donald korwa sinse majirje irungu yote ano mole minaro ligana morning igote bana no ale morning igono ale na into asemambi ya bana bimana kero manda to tomaje SMS chino akege biro bya minyokira ake rande to turera na sense meli ya magaseti kuni natakasara ndaligirelia sense meli ya mtandao wetera se Facebook ya nake kyambale bakora sio miorona barabo turarana ngaki na barabo kare gokwana okinyi dismas no ale ime yomurobelyo atana tubwatetia senjera enki ya kabsambe mana sabali manda tutuma Cynthia Nyaboke naye ninkoroje asenjera endonge kabsa ageja bauro no ale ime yomurobelyo atana la miskuro isamboroje ya tubwate buya aigali ruta satellite atana Osembe James Erigosoro Bernard Basweti Manyonjo Malaika Mfarme waingie ndani ya Nsakia. Paulo Nyamwe yakorwa ikoba kinde diaspora bamoja mbia mono Paulo ekaroneta kwa baime yomurobelyo asemambi ya boniga na Thomas Gesora na yako ndani Fred Monene Josh Roli Engineer Kareb na Cyprian Oruta nera te anuali ime yomurobelyo asemambi yabone asante Lucy Monyenye korochise machanyaga baba asante kwa Elijah na abantu bonsi banyagacho South Mugrango agoteba ako kwa show abantu bonsi korochise macho gembo mwensi kwa abumukuwa twabakwanira senchere yubekirana bali mwensi mukulika kolenda sobwango tyatobere no ikasa magazeti yelituko lya lero karomba de gazeti ya The Standard na inche gazeti ne ya The Daily Nation gazeti ya The Standard ngo kwero ikase beja gatano na katatekero murai bwense Dr. William Ruto anyartega kwegerera amangana genetically modified organisms food garabo tubunense ya South Africa nense ya America ni go bakar kutumia chindagirejo kabori
maigure ense ya America go South Africa mondo America magunjara na babole dia buri tukuri karanyi egerete na tane ndagire imbiyere gutogwa somera mangana yo mange ikaro mura wensa gargo bona ense ya America na South Africa mondo balire ndagire iba America magunjara igo na bogwa somera sobogale asebeji eyo asebeji ya eyo boigone murgete dali tukurero ase egeikaro keri kya bagwasiria mono mura ibense ibara jugo kwanda mangana economic ngaba qualify economic ya sinzi ya Kenya boigo igoro ya mangana yobo jenu uri tukuritangani ibara jugo kwanda igoro yobo jenu ibirengo byo jenu wa sinzi ya Kenya mo na mangana economic status boigo asebeji ya kiandane murgete na ki karonso msioka bona nyarere kako sira engana yogotwara official opposition seat gose OBC ase amangana asense yaito ya Kenya kolenganere ya abna ya yene chikoene kibuna ngoche kire government ere in place ose serikali eyo OBC asichinga gijigera murubirizo korosiwa tokoba Kenya kwanza buka na asimio goso nigo chikoba ujasa matuko ale evosio boigo asebeje community murkeretena naki bono aba candidates banyarite bagokora ameroberi yabo buya bari kubuli birugo biri litukolia ala sense ya kandara irigo Marakwet na sense meri ya Garissa town ina bakore de meroberi yabo buya ngaki kyombe kyo kia IBC kierobere buya ekaro chikureji okorekana asemambi yabone sense meri ya Garissa na otebi irigo Marakwet wachiko choro mo senate na sense meba chiko chora ba bunge ekero abantu bense meyo barobere tigo chiko bachora besokire gochiwaka chikura seritko yalero mbia mana sana karangwera na wikase gazeti ya The Daily Nation kandi mto Brighton mwalimu wa Ezekiel Kurwase county ya Nyamira no asiri ogumwae aragosomye skuru ya Yegetengereire Nyagetengereli marito Nyamira ni bata marieta ale fani sana agatoke Gusii aragosomye Getengereire tali county ya Nairobi una nari goteba boli tangani to sabo kwabera OCP aikeranire abuna babusobe kyombe kyo bachol nechimbebe IBC asobachol bokorekana Kandara Garissa township elge Marakwet ne ward yakare kwa Shela ase county ya Lamu igobono manchu murigeria ajuikeranire buna bakwenekia abo bisakuru ase kyombe kyo kya IBC bego maraiwense Dr. Ruto otebirenga tingobeka obogima gusamagima y'abantu bane asa kongu ekiagaranche no mulingoria gose no scientist ande ase field yaito tuanchera nirande twaligire twarorenga GMO tebwati bokongu bonde bwensi ayo Dr. Ruto nigaya confirm tritikoli goro dituko alenge nabaliki bamangana kurase bitaseni au kulende genta tebetankelinga elikoirania obogima bochense taligasiere gosoli ande taligasi gochikokoleka lituke elimo. It will take time to reduce, to bring down the cost of living. Governor Mwanchumolelia ni sisi tufunge belt. Tosibo mochivi asenge njobinto mbikali raisi okorora. Waigo the allies wale asensema ya Raila Odinga wana ndote ya bayoko base serikali ye ikomo elio wana gonigo wale the shadow cabinet wale bacho kuligelia ngana kia serikali ewikira nimero wale yabo. Chinga kie checho boigo mugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati omochirie bali bako momochianga nagenda tokole mirimo no moraibwense Ruto agotabanga likaliaye toisukubwatira na Ruto na twagendere kubwatira na iga nigo turanyora maya mange ase county ya Kisii otabirenga my critics are unhappy asenge chango kolega asina Dr. Ruto kolende nkiekebe ekera baraiba bere bago kolega asiamo nyoro dial ko igole municipality ya Ogembo na atebete Ruto nigale president ya Kenya nera nigale president ya Kisii County nkiekebe kerochi president ibirichiko kole mirimamo ayo na arase gazeti ya The Daily Nation waigo page ndene mulikerete buna naki team batagete prop gose Ruto team now demands prop into August 2022 presidential polls abarbo mpaka nitiba manyanga kibuhuliki abete litukoliri liechikura cy'umwaka oyeta ayo mananda mangu mwanchu muligereria enyorere gazeti ya The Daily Nation egerebwe somere asinchira yobekerano ekeroga nitikumanya kere content irasi chigazeti chigache litukulia lero ngono lio konyora kwa manyana na ali agendrete korekana se ya Kenya. Wego muraibu ense sara na tete buna
aseme medando marba kunyo kwana bimonyo goro ya herib wadane serikali ngurusiere kono mara wense na tete bina herib ye ni geta kergo jigo konya abana bali batari kwenyara yaro kana bina bantu bali no mbali kuruji nyomba chiri chi bali ba kwenyara mete chi pasenga njiro ne chi pasu na bakara konyo chibese ji bone bate to kobekana bali batari kwenyara banyore chibese ji nde pamaye ko endra gosoma asenjera ya bene bo sega sede testan ne bwatena na kia bakenya manda te gosege to ko endra gosmeka gosmeke mete ase ense ya Kenya na mangara sama gaseti ase litko lialero igobono ntingonda te mwanjumurina anyawale gaseti yaye esomere asobogare nabonda kodra wasensemo ya magaseti sana na inche tigankolera sama na echi county ya West Pokot ononigo abarai gosabaga ka elders banyako bago condemn oboiti bagandete korolekana gabo ase county ya West Pokot abantu gusire bogima etugo koibwa chingaki county ya Kisumu ase obogatagatibu mochioyo Kisumu CBD's nightlife ononigo abantu abange okorabarure ase obogatagatibu mochioyo kobwatikana ne rent gokina na moncholo makego korwa ase city eyo abateneri be city eyo gento kirira boncholo bali abakabake gosoka the outskirts gosaba gosoka isiko ye obogatagatibu city ya Kisumu ononigo boncholo bokare gosiekwa by sambili abotuko bwasiekirwe ande boigorwa ensa eyemo ya mambi ayo ngati yali arasi chi county ase gazeti ya The Daily Nation wana bokwenyorere kobi yao bwesomere asobugari ngita The Standard The Daily Nation goseka sidiribanye The Star erinde bwesomere ase obugari na nali kumanya mange anene na ali murai bwensa kwante litukurigoro wana tokona sese mirinde studio akeigo to kwirina tokore lika bwake wana relenga magaseto turigeria mangana heribu ngo support yorenze me heribu erusugwe jipasenga jipasunji konyora abantu banyore bogo tubona aba Kenya bogi mambo endete ko ngasi dageji to tigete meronge bere tokanyire tene magani aso ase studio karo litukurira misi butambe to kwanira lichiko beamon Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria nambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere neye bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora uboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime omurigeria niguganitiko gure bintu byogutumeka bwo usikohonia na tumanyitia suragure asobunge bono ouru superstores nigo bakohonia kiriginto kiliyuganitie aseriguriria kebusani Gusii mwensi ese mwabeta mwariganirwe aiga ouru superstores kontore chindagera emusukari omuchere amafuta chingeni icumbi chichuyus ebisuguti amabere n'amache y'ukunywa boigo nkonia bali chisabuni chimete na chiria chechibauda ebibiriti chitishu pepa eneito ebitabu ebirugu by'echiplastic n'echitangi cy'ukubikira amache igatiye ebintu binde binge ase bali bakwagacha timokumia ekiagera nigo bakonia Iron Roads Jozi amabati emesumari chisimiti chirangi cy'ugwaka chinyomba chiwaya mesh chiwilbaro chisenyenge n'ibindi binge inyoranka nigo bago kubugoria umusigo wikabwo ekero kwagurire nabuyo nabokubeke oda yawo ku Rwandonsi enseweta mana bange nesimi bawaka ngo bakonya tore sana singenje kera akirisimi ametena wakiruru na bwatobo maene bwaye nango konywa rebintu
nigo ngoimo kichiode chisiabo na basi chikesha bita babarikera nande na make sure eoderi na enana customer manya nori gete odo korireki obie na bongo bwakera back na matebi na nyora yoda yao na nyerikire nande na make sure na ngonye nyorore ngote matore sana toko batebi ne service yo konyore bindo ni 24 hours ebintu byabo bakorireki babinyorire uru superstore ngutariere binta satambe mono sauti Nyanza auna butobwata chi customer wita bange mono chigari chitonga nda chire Migori Isabania Kianja kocha bare bande side ya Rift Kilgoris Lologoria kwenda bare Sotiki Bomet nyongeri chochioda bocha tore twanyora. I am in the customer care management and I appreciate you all customers. We'll give you the best quality services from delivery, from when you walk in, and we thank you customers for you have been a great people in this company. We appreciate for your monies and we appreciate all that you have been with us the entire year. Karibu nyumbani. Banyore asama gacho a JM Towers angina Credit Bank na boigo Uhuru Complex Building angina Safaricom House imeyumu chukisi na bogwa kisime asichina mbichi Uhuru Superstores Limited, the people's choice. Weekend tabwa tumuru biurumba tari weekend nonya yukumanya iguru yechingaro charumba ababugia baye ase baruete kiria bagotera na yanda mange rumba mega okabela ngamo solo tela kisanga mosala rumba Hey! Mwacho murielio Ndizi TV bunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio makonga kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore prebinte bikongwe bintebe bawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo igekota banga tomanyo musanyogo inyora ngani gabuka nande manya chibandi nchira cheka chinyinge bwate taliki bwate sa Jumamosi kuchigoro igeka yembe ya Ndizi TV obwansu umo gusikata tobese kobora rumba ime ya Ndizi TV. Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
bono mwanju mulire Ndizi TV karenda tutu bwati asemambi ya bone karodi tuko liara misiri ya jitarikini sano mutino mutangani mwakubijiru bene merongevere na isato mwako muya kabisa turoje January tera abankong mono na matuka amagega lakini tose medina ngochire ko ntoma medina wese hariyo go chenji kweliro mederire ndi ya chenji gatwarana na baraiba mwako riba jitu kasensia Egypt ko kwana na merobelike ko begwa endo chenji ko kwelire kobe na kwa rigere liwe njiro murakero genderete ebinte binge bantu abinte bisa ebendete kusarika kolende nyasa utonjire twasoiro mwako yegana twendete kusukuma twarura sense meria magaseti na eno gosemer gwiteno ni gondete ko bai me Ndizi TV ni rwansumo usika do kutokura ko yorji platform jeto asasa baya Facebook ni gotonyara Ndizi TV News Digital ukoli kama leta yonzi ma gotonyara kyaro sikoli kana Ndizi TV wasoiroro nto to soro onto to so Ndizi TV News Digital inesemo ya Facebook ensemo ya YouTube ni gotonyara Ndizi TV News asasemo ya auto tweet na auto tweet @Ndizi TV News karo nyajingaki auto tweet botambe gutira se tweet iyo we SMS ya botambe do yana gutira se nambe ira se skine yora abuna ndina odina nera sensema ya WhatsApp to nyora senjera enkeran via kege mama chumulgele mno yumtako tebiri ntura chinsema che mitandao ya itono yana website nerororo ya www.ndizitv.or.ke ase ogotobwatia korwa andonsi asogotoka igabona motoira ne kora somotimako turaligere bintu bibere bitatu igachinga kitoina kweleganya kumuganyo Wakili aito aike ase studio tokwanira mange chingaki ere Alhamisi esho entangani igoro yerichi ko mwaka 2023 igo kagochwika ase studio ntukumanyenga ninki togukwanira kurugabo kuri ndasebono aboko na gotomando che Grace Nyamusi utumire ujumbe yago tebangano alime asumurubulio kigima boigo nigo abwate andoche Divina Moraba igo kora South Mogirango nera gutuma watababana mtu niko ndani ya show asante sana walimwenzi mwende takoba asumurubulio leo tindara Dr. Nyasimi soli kire ujumbe ya ule nentuge nete taranyirika kinwali ntumaitena nawali me nyakende nagakubaga karo Dr. Nyasimi naboko tumanya egere tukuganiria maya kuruiga asi no ne juu ya basi na tena itokara kumombia ko tamo juu ya basi ntokoroje ona gotoroje tume SMS ya ubendera sina mbiyara zikini wala osensa meri mitando buno okora botambe no alenga sense meri yogembo kwaligania umwana kwiborwa ete oge abantu bari bagucha bagogete sana bamenyesema yagucha bagogete sana igoro yako nyore mwana mogeni kono mwana kwa burale ona morere municipality na boy manchu murigeria antu bagucha good morning and congratulations mono asumu chibu gembo bono ko elevated na ko ba municipality yera chekororangu mocho yungwa busule bikiranu chichirongo sibiguchire bija amangana yemirimo ngo tokera basaye bali nente kanana arochira amangana yemirimo kirumura yote netagateba emirimo na inje nonkoru korubo machoge burabu nini igontu genetenga amabaganya ga gotoka equality na equity ebororo mate equity na equality na ere como chocolate shida andonsi ne percentage ile take yes ne percentage ile take onye moko bagane bintu katikati tigabibe katikati tiga kwa abantu ngenyomba gete kwa nya binte binge iyo ndio inaharibu kazi anywhere onye na majukumu bekare ngaine abamba bere abachimba bere abakione mbabere abo mamaide wana malida no maide mono lakini ndi tigabono abantu banyora mabagaria okay this must sending condolence to the family of Sinking Spy Nyamira team for the death of our colleague Jane Mose who involved in a road accident at the Kerenya last week and she's being laid rest tomorrow Friday at the Amaterio in Kerenya in this massive to mengora ya go jase Amaterio muswati ni ganyorte ni ga patana to sombas kanoli be pass kieri ya edete to go mengora ito nento go jase omochi oyo wo so Jane Mose Mokot Joseph na Mariam oye no vale me yo morbido kero Sara Joseph ngina Yesu ngakiare koro na Yesu gale koro Mariam ne Mariam
Ono Joseph ise itatuma borende. Itatuma Yesu Joseph. Bueno, kwanya kubori mokoti ngaki indevije. Akoti na kwa yorete Mariam lakini. Oso muba gete bana nalire ke bande Mariam. Joseph, ende nalire ke. Abona beboli ba Yesu pi. Mariam na Joseph. Neno ani ntwa beboli ba ito somoro beboli bwensa kene mete Mariam no musani one enagende te korosia ga chae galia manyete goikaro seli moko batikende alia maego chimiri mega siengia asukole ndomugaka Mariam na Joseph era goiko chonde nga Kevin David de que ara karori re kari kari ko jana Joseph to iroga como ira Mariam ayuna yebiro Joseph ko goja goika arabanya ikire meremo ngo ndani ngo goja taraika ngo ikare ngo ndali ngemire masigete go Joseph no tore naye asumuro birwensa kembe mono ekarore risabikire ri tangani kwene kwene bintu byonse mbia biro mete Joseph bone karali gere tikurwana no yo moita na bagotena sara be kalisi kyo buya gabo igo na bagoto rekebisha bya gosake simia tabi producer nga ayentongera bugetali bya igero bye karo kurigiriria alieso kobera matiange mondo agoteba no ali meyo morobili agokwania Doris Donya Toto Aburi boigongo kwania ale moralia Surubi Moturi Erastus the radio presenter agoteba nga tuko pamoja ndani ya show bia mono sana matiange mondo asogo tuma maigao chinga kichi chabono mambio biye kabisa manju muri litukuri goro murai wenze Dr. William nuto na kwanlede ebyombo byoboralia ago sabarikwa mangana bali ko maboli amaboli tiko legoro na kwaneta mangi ngaki economy ago jikonyimo kere ligoro bego na tebede ne nkwana ya genetic modified organism food agatebana it's good for consumption kolengana na ba science go koranende nero monero tomete Moses kuri taria mutometa kwa nengwane na yana aba Kenya na ndio taka kwedi olenere totenere orikwije ndikena ebinte biche juu keno nyegerero tebrenga na ale scientist and in our field we know agenteke ya GMO nkirikebe igobona korro oigereire ngane Awangani oire ngane bono tebere nda odera jinse ya South Africa US ngotumia bari beseji konde abantu ba ngotumia bari chindagirejo konde bantu mbara mera magunjara simbara basese nage mwanju muri ngo support yore ngane iyo mura bensa tena bono tega jemo rende ngane ga amine dina genetic modified organ GMO na igeje since itu ya Kenya na manga kwanete boigo na tebede mangana irrigation ngakiate tebna ensemeli irrigation yeli galana kulala ngakiate ngaki serikali robeleti kwene kimana ngosimekere ndagiralia ende chikokonya ba Kenya na tete ba Kenya na mora bugana bintonda isibikoroba kulende na mbabegete merobelio kwene kimana ngaki bagosuka gochi bosio kwanga na serikali bia manono manju moyire to ekerangerekia ogo saengo sirole ngane yo morai bwense agoteba nga genetically modified organisms food nchibwati bonde bwensi tako tema kubeka magima ya Kenya sakong asengicho ndagerejo kole ndo confirminga ndagerejo mbiyere as human consumption no nyene tugo igo bana to ekerangerekia gwetera sinchira yimitandao ndizi abo to mekerangerekia ngosirole ngane ina ndagere yeje ngoje handedi jusinto arana gotukimbere bwaru na mangana broilers bantu machoba techingo kijo atana ambia jire go so consumption na bantu mbara kubogima tanga bantu nyakitali bara bange igaba tene ndagire imbiyere chingo kichiko wa kwende broilers echi gonyane gechuchike chiwiki bere kya korera mangana makong kya benya mingi na bate aboigo ande ayino ibirboigo ontwaro morai sense medio kwa media serikali kalonso musioka na tanga system na bono 2027 noari na tete na tubamuro kira mariete watermelon wasiwasi marieta mange lakini agate abuna noare tebe 2027 igagate na nden kwali kaniare obisi ya opposition leader official opposition leader sense ya Kenya ekara tena ebiseneji kurigereria etwara chinguru George komba che serikali gatana ese korosiwa PBI ya proposed obisi korosiwa etangandiri PBI yete tango obisi ya bet automatic
ono rende na tete mnambia tiga serikali initiate ndi kera osigwe asense ito yake Bia mono sana. Murai na te betenga ko yelia obubirango byubugima bira nenomo nebe getirege kongo. Igo ekininki ase abakenya. Osigo basemere weito ngaki guchikoba onye murai bwenso te birenga bringing down the cost of living is going to take time. Mpaka ririeri gose toko gendera guchandika buna bakenya. Igo basemere weito ngaigo guchikoba onye tubugete nango bironga ngo yeri wabire kurinda bona it will have to take time. Igo bana minute nga goikana mwanchu muligeria voice bomo chibi because it is going to take time na confirm tiri tukuligoro chinga kichicho na tebetanga erenale was na mangana ya accountability and naga neti in fact CSS vaike vosyo bwe bunge ochigo fesi aba bunga simaboli andonsi baratwale ene wizara yichi sembara dirige ntongera ndabuya moske Ezekiel Machogo na bago ikabosyo bwe bunge egere aro accountability yemirimo yae yobokoreri bwaye gochia saba Kenya tali bina diriko bagachire kamati gete selected committee gete ya mabora kibone bunge ngiba mondera bago maboli korurende mabunge koru totebe sameda mboni ngakirende asigete totara bindu bitara ikirana ngwalite irana bindu bitara ikayo ane nje tukiango gati asengwana yomurai wenze nelina nkumoji yarore kandebuna nasigete chinyumba choburali kolengana na inji kerumete na bare ko yana mpisiale mbaro beli kyara yarore kanena na impressed media na bondo obantu bakonyara information nata to bwasi yoku te ko bana dio kanya for the state of the nation yoga na te to bwasi yoku kolengana birengere bya baba aligane tibia sana akankabuga ngi Brighton amachaga aliga sabali kibali achigo ko represent Ndizi TV bono to bange deroko to bange derente loko chiri national di national roko bona na church baba aligane tibia kikima convention and it's very okay ekero au mention by name ayuna agenda daditko ligoro sense Meriane rope kero murai wense are koireria maboli ali bare ko abali kwa mangana mbado represented dende ndo then antware nge represented we are represented because in the ministry ngwa kwa na mangana ya ekiganja kya help ekiganja kya ripo murai wense ko ngana ngwana yani gatete buna ebadete koligereria ngakiji TVET ji training vocational education centers ngaki ko be kwemeroberio ngaki ko nyora jibe ngaki abana bali bako ba supported boyo ngaki bali bako nyora Harry Potter University ngaki bako nyoro baligerina ngere serikali te consolidate dirigerina abana be bako nyora chibese ngo bakonya jire ose njiri ko bakonya ane corona abana bali bako nyomba chiko nyora igoro waro murai bwense ni gata ketebuna bachikurina bana bali bako nyomba chintaka na bako nyora chibese chibono na bondo jineta ketuji babune chibasa rimbe chibasa de chibegire asabana bali batari kwenya bono neribu ndo chiko ngano murai bwense nige erengete buna echiko konya abana bali batari bakuruya sinyomba chiri chintaka batakere bagendera masomo lakini sima ngo chibali baira ni help eli baadaye na baira ni ndende lakini yaro kanena ndende na baira ni engoira ni baira lakini yaro kanena mbare batari konya ali bageri opportunity baro batana gushinyora barata ekine criteria kera konye mono asengencho bado bana mbaro bali university bago struggle na bande mbarororo na bande mbarororo batali kwenyara otete maitingana ki procedure neririye ekero umwana koya guchibase chia help is there a procedure ngaki umwana go akonyora esengencho bali batali guchikera na asikirende if there is a protocol ne procedure yo kubwati konyora bese omaide tusikona samatuka maiga yabana abangi gochinyora bali tusikona asamatuka maiga ntobwate abana bagachire parallel school university bagachire parallel apart from kurangiriwa barabutime tuse mbaga jinyore bono ndengi yigasira asense ngeyo bono bana baja kurangiri bono serikali netete kuira ni meroberi iyo yaro nakiyo kini ebirango bise mi asense igo murai bwense nabwate reason yae akurigiriye bono ne neta mangana abantu be education mbabwate reason yao bakuriri genteke asante divina Morara tebanga a confirmation yo murai bwense litukuligoro ya the cost of living ya togo setake kurende bono that's the reality
toko gendera komenya since ya Kenya wiki bintu bya bere burunge ikiagere bintu mbikongete koro COVID-19 koro mangana ya makabeso ebina bikoirira economy iranirense. It is high time to sibe emechibi egere to sire endoto yomuraibwense gwikirana oyo ndivina mora koro chinsemo cha South Mugirango kwanire igoro yengana ya uchumi nindo chebaigo Chris orina koro chinsemo cha Westlands Nairobi agoteba abana ba mintona wacheki na meremeta. Asante, picha ni maridadi sana. About the economy, there's nothing we can do. Let us come together and help our president achieve his dreams. Biamono sana kura chinsemo cha Westlands Nairobi. Samson Oroswa kura chinsemo cha umachoge chache agoteba niko locked kama kawaida tuko pamoja wane yen Kenya wherever ile ina kilige gukwano wikabono togetegerere ntubwati kende gionsi kulenda ebno montobene koromokia manyanga abana bankuragira bali nkubika bali cyanga kwenda bali skuru kinga kituganyete serikali nere gendera gusibo mochibi tonyore amatunda Benyon Samson Oroswa kurwabu machoge chache ogembo. Lakini totebena ase tumuraibwense kerande totebego dai ujinga kirende kolengane benga biaye na barachiko na kione ensi ya Kenya ya iranire birengo biaye kolengana nere ujum ingikerabe oroje na ebintu bisiko kya bakenya tokeri obo irane biya obosibo irane magotera na ensi transport lakini metendire na ina maguta kora kera lakini igori ndigo kepara lakini ndebisi gwira na inse bogi manabura abe bogi manabura oroba kasiko Jeremia 3 Jeremia 1 na bakonyora no bogi ma borro birake bone turakanye torena na lya korekana asenze mende sara toroje kusaga nimba ndeza asenze meria kedio fare ya kwandura matuka mange karoroja basaga niba ndeta sense skuna ngo gorujikojia lakini basaga niba ndeta sense meri twarimo wasiri bo bolendi boime kidure kindiki umuraibu ochira sense meri abarai barachiro rono ngurmagega bano tumetina kerio fare efare na reka kare to mochanda the value of death ya bere amangana makongu sana ekara bana banya te bago itu babera ali abanyaroka na basagani chombe jikai bone gendege nga kichombe jigwe endege na giansinyire lakini ndagede nje ngenda sense benda korobota tibona nda maana inki ekini kirali sense medi kiara ba wasiri kwa na barora kama wasiri kwa na basigari yani bono ekara ruro basagani bwa kero gende baikira ali bakugayana a lot of times niko tokoranga kero baruro the worst go happen kumanisha watu na bantu beruete nga sasa wanapingana na serikali bono tiga serikali nere mukigetambukiro kyabwanga abantu aroche kithura kindiki kawotebanga bono abanyanyimbo ibyombe bya police na bono bigo chiko gukora imirimo kigimana kwaneke buna ngukura bari busali obuibi no boiti obu bagendera kwaneke wase chinse mecho na nyatali kerio valioka chinse mochuncho karena West Pokot Turukana Elgeyo Marakwet obulendi mbugwanerete bonyale ko ba boko lendwa osobolendi boche egaraba Kenya na libarale maitekero lenka mwaona ndo menyarate bisonsogoli orocenga anything can happen at 10 time igonige tekali ko bagentukia ogusinyuko profile de obolendi gochia sabana bao ekarotoka endrata igo engineer Vincent na rolikira gotaba Brighton na Sara kutoka Bosansa PG tuko ngangare asante mbyamana soko confirm itoka nge kwagenda sigeta sabali ogachiete matya nyomondo mbijanto koroche na atuma maiga gochia sedo Doris toto aburi amona sorobi moturi rastas mbaye wa maiga asumurubuli bwensa kebono iga igombe mano mwanchu muligelia chinga kimagenda takona gotobwatia asumurubuli weli tukolia lero bwego mwana no lenge oenda tako kuma lakini orongoro usitu ajire ngumembe temete mbangira na kwajire nguma igona bube karotoro jena musbati yomo na abwate tunabetu byara ndojikoro singo kwale kegambero litukolia lero kero yote kana una niga mo butorete mugako echinsemo chansoni Nzenga iye ikire nze na wono lakini namba menya ine dewe bari musaja
na no musaja no mokungu bamenye pono senelio mana liabede ense ine ngaki alenge mwete ngikamo kosere ngai balenge moswa dinero yo magana makongo wale sana into lakini ense bintu bikona kwenda semitandao yani chibije njia nga semitandao ngaki yabede ngikiyabede ande bono mosubati yo ngaki ojugo bono mansrote karegoze ngaki jago muwaka wakirikara ikina boko mubona mosubati yo bono ngaki na plan digo ita matana de mada and mansrote tigacha totebi because nigo asaliti mwako ndebo be pi chibichanchira ali mitandao eju etali buronge nga onye mwagosa ni no se muraiwana naende okay I'm trying to imagine nga kiakore taga ikera sayo na gochiko okoro obo kebago ni magana ono tuambu akini bana tote bena dende bono ya majiri korekana na ya basaja tu averi endangered species bona basbadio konye ko bana chenda bone biombe bitageze bisoya bimo kabisa akini yaro ko bana mosubadi obutore tue zodebe ubutore turino totebe robere ubutore tanga bone salede tanga basubadi maturu seri chianga tanga magoregi lakini bono ntuno chumusaja busaja bwa bere bwa beire lakini bono agende kigeri umono kigeriwe na aya basaja na indunto ikorwa bono jena yikere iko bono roje ndense nembe nsen oroje bono twana ko tokara ko na roje yonde obino nyambani akar ko ikiri gente kaga na chusi amaiso na rusiwa ale boniga randero rento kia kore kande onye no so magori one ndombige ndrete kore kana ebibe Gusii ande bono mete Gusii abira se mapo karo tana Gusii oruete Nairobi ali empakasi Gusii waro tena kera panda bakabwate ndogere ke korokona kamkunji abagotware kwendali abagotwara kamkunji bari bakatwara pungera mwananchi abagarogi na Gusii tari gosoma statement rero bakagusia banta maiso on next na nego da wana ya Gusii bagare ko ni ntaba abagaro nsa bantu jinse mu Johnson bono bosoku no nyamwa gosanire ini unyama ya hali ya juu igo mokoli gichinjira chugo sonsora one this an attempted murder tora atebe because one montora bago bleed due to excessive bleeding montora bago siribo maso na bamanyitege ntao koro musubati orende but na inchebuno musubati yes eketalige ntoto kwigirira yes toligo kiegerera pi this is bad asengenjo okono koligi ko korusio monto bogima gotumeke process gite ngao nebanga no bororo ekene monto ekene gento apraneri for a long time ekoranto ko wasana no mwaka kabisa na ndo target allocation ili mara moja igokoranga mukungoyo ora abekeraniri ye nebekeranete na mete nga muganyerete ngajoganyerete monta ukwanire kana komoswana na igono oroberetie gobana ketari gento giachetenga by chance ngobwatirario chinsamo chansoni chikolere buna kolrete na mwakonde is in pain abwaro tunakemea katika jina la Yesu chimbwe echo chisire abasubati tumanye the right channel basubati meteri ntuto kwa gache mechi basubati ni ntuto gotene nie mechi ekero koraiga bono na kino nyina Bible ba epigiche you because this something yako genda viral kira sekere into public domain to manyekana nko kora tokara maiso moberbu mo ali mungu arobno kenyuna esuguma bono igano muga kondole nyagitari no aigambo be kero mondra wena da gikeri gentekiga egere tutege chimbo it's just a new year ntoraika ande libaga ngato kwanira mangana ya magendero na kiantu bagweseti you are beginning a new year ko mizo monto and no monto buanchite ekogera is your husband ayuna magosa na beta semente abona ikirwa sekambe torre agojaru itabali macheri oseni ajo goteana ya nto mai tinga kya joike nje ngani ko maromo swati yo ndore na bona bantu oika bantu baje bo around ye na ikatomorole ebichana bakora kanu monto innocent lakini ya magana makongsan ya Joshua ngwata baje no chitagete njire everywhere nano mwako yubuna ukwana kurose kitandikenya kitali de here ngokoro kitole and ageroro lenga Joshua is disturbing. It's very disturbing images.
images to ko onyo ko onyo na je disturbing na to ko ati ngoro yo ko remera ko digeria na bira bebere intip ko to ko ndasa semende studio to manyana ga igwa kire na tarai kana to ko ina to ma ko te to ska ago chibosio Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi kero muntu ntabwo atomuganoye kurweiburitwe goikasa ikirebuniga kuri ndenkero igentekemo kebwatana n'umugano yomo gucie sumugano kabiri negentekyo no mukia bwogwe tomakigima ekerengeke nene ky'umuruburyo bw'omuganone n'okurw'ogusigeta bucie sumuntonde eliyo nera nyare bwetoma gwikibirengo by'igoro Brighton Makori nigairire ribagelio nagwisaransa n'abantu ao eliyo gokorentera emegano yabo rituko rya Jumatano chinsa ibere cyabutuko nabo igo moiroro rituko rya Lamisi gochakira chinsa isano nemo cyamugaso Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongitano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti ayemo enoti isano marakabire enoti ayemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Aya antivirus inge kabono kare kosomo bono ya niga setting kare kosoma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bono bintu akai nono chomurubya kabisa gwichinyaro na papa antivirus bintu robira Ndizi TV news ke jago na so Facebook yabangu Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebye kenaye omwanjo ndigeti kurwabo kana to hozonja soa asakuru kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzubure wo Gusii Ndizi TV akiro meto bwanzuborobi ai yakiwata bati Ndizi TV news aya
Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu by'okuyiga kestima ne electronics ky'okutumika nyumba buna chi TV set, chi decoder, chi hoover, chibirika cy'okubelya mache, DVD players, chi machine cy'okugingira ebirobu by'estima bichi aina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokubasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyomo chukisi, ase nyumba ya Gusii Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu Gusii omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwekere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo kira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elyo togwekere gose otutarire ase chiabisi chito echo kira nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ebundi engia ni yekorolekana ritukuri tangani ago ikase mirimo yao ne mashini iliya kutumia gosobosera bwe mirimo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia ki mashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyo mu Kisii nigo bakonya ki mashini buna meter saw machines, cut off saw machine, chi blow dry, chi blender, chi hoover, chi car washing machines, impact drill, circular saw machine, eruta machine, chi battery, chi machine chogosonera chianga, welding machines, chi grinder, chi power saw, wood working machines, chi chef cutter, chi tinga, air compressors, submersive pumps, chi water pumps, chi generator, chi solar panel, chi engines, chi electronic hood and plane, nechinde chinyinge, batarere, aseduka yabo, ere ase bara ya Kisii Kisumu Highway, imeyomo Kisii, asamagacho Gusii Plaza, ground floor, room number 6, na boigo, mpabuate duka yende, angenebingia Family Bank, imeyomo Kisii, bakeresimi ase namba, enoti isano na ibere noti, isano na isano na isato, ibere marakane, gose, enoti isano na kianda isano nemo, inye isano na isano na isano na isato, isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Ndizi TV obwenso bw'Gusii nigo bono yakene kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko Gusii neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu Gusii. Ndizi TV obwensu Gusii.
Mimono no mwanju muri Ndizi TV kerwende tukutubwati ase mambi ya aboniga Wakili tuenteka kase studio ndo tukutorero bajake na Sara gata ikirane na botoko genda kirede ngoto tebere go singo ikiranale igora kirende ntogo tere ni morobiri na tara ikirana igotoko teina mbiyete to endere ko bamanaya ase mambi ya aboniga mbi mona sibari mande to maji SMS chino anne balindo je bakare ko ikilingane ye yo mosbati anyara ka ko koreke ntukitanya koreka na senseke ba de no mosbati yo nera atakere abwatwe nere akorerwe gento bunekyo nere gabande bagardana nere atakere ani ndebo oyiri nyaboka wadana yaya mosbati yo toire bosogu ki ayutari maskani amaya nano gona Joshan mokaya wadana ga kigusi ningi kyabeire kebe ekero monto akare gosirio bogima bwai ekero monto akare goika osunyunta aba monto yo negente kebe getakeri kororekana ande asense enkima. Pia mono Wakili amefika ndani ya studio bono na batoko tokora butulira bukurende karangara likeino na moka ndra gutuma togendera ko gesoma ase chinsa chikobwatia ekera bono toji goswa ase studio tokwanira mange igoro yeli chiko wewe Wakili na bogora mubuni na bono musbati oyo man sirota yana gose mada madara tongoria mura jagana na musbati oyo ndo tagete kokore gebeke mada yana gose man sirota ande karawo jigunga kyago jigo chachwa ekiarango ikiwale ase kambero ekero yanderete kurwaniro mabwaye no musajo oli mbwaye na kyabwate ande narwari osabachikwiranira no musubadi ndamwabere tikumanya lakini ndende mukora kwana bya mono Wakili itro Jochmo oikira ase studio agara wajo kwana Sara mange igoro yeli chiko otokumwari na senjera abeni jitikansuke bono ntigere Sara geti bekarba goja na Wakili bakwana mange yena Ndizi TV bwansomo gusi kiagere kerenga yito no gokorosera na ayo manya mange totigara mai akire gara go chekaransa bungwale ko ngonya tomwari gane kare karansira omanya gusuka so introduction ni kama no tenena nje ngora barakini nje dijigo nje kunya korani ndirichiga kwa izire ko no ani onkoanye kumwari ganya jibondi ya mwari gani Wakili karibu ase studio azenjera ya bene bono jinze jine chao bene karibu sana Wakili asante ojoji mono ali me studio atomaje kubati murubiri wirichiko aso murubiri wensakia yene Ndizi TV wansu kwa Gusii. Ndizi TV Obwansu Gusii. Kiremambia yama tuko wiki gochakire Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV kuna botambe toko chakeli ilitukuriao ase Obwansu tumere na manga koraganire ulitukuri goro no tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe ensaki umete Sara no mete ensaki enzakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada tena ki tiganda soki gerogo isiko nda nyenzaki na nenzaki umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe mwanjo muriya lintura gotika maiga imana tuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosali tukuriao asenjire ndunge kigima enzakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwa spiritu asejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na goto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjera yobokirana baigona bagotonyora gwetera asenjera ye SMS osebalimo gotorora korwa sinsemo chama chingumbwana osesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka kunyumba mwao ni mambia yao nigera untulie imeya Ndizi TV
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikuburukanye chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echo chire chibakuli chichicho chisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Gusii Urban Blaze omugaso ubona turi gucika babuna butambe gucakire chinsa isano na isato chamugaso guika ikomeye chamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mokira asicingero cyabasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye kamanyaini kere nkoboka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simetandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanyumu sao bono na kumukinya kebirenkereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebilenko binde #ekebemberi sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze ine aye n'umunye bw'ikianga cy'amitumba kiri cy'abana n'abantu abanene na nigo otagitego kigoragika kyange bono mama tefi mitumba bells nigo agokereirie sabari entambe nago gochiretera goikagesiri na munwa iga toko ni mitumba bells whereby toko ni chianga cy'abana cy'abantu abanene chirongi t-shirt blouse mixed dress tuko na blanket tuko na children heavy mix tuko na t-shirts China na Canada. Mutarere imeyumu chukisi ase nyumba ya Imperial opposite St. Jude room nambeyemo na boigo nyumba ya Ouru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja mbili njeningante tokoreto musigo koruga igase mama teje asengenje mesigo yaye eregilede 1 na ndere miya emesigere mesafi kotomatole mesigo na yango chi Narok Kisumu, Eldoret, Migori, Awendo, tubwate customers from all those sides. Anatuuzia mizigo vizuri, ni mama anaongea na sisi vizuri. Nere ngochari ale customer, t-shirt ngoto ale twabeke wiki ngima. Woni ganto bwate over ya December Christmas at a very cheap price, at a very nice discount. Akesi mibono obeke oda yao ase namba enoti sano na ibere isano na ibere enoti sano na isato eye moisano nemo enoti sano gose enoti sano na ibere isano na ibere isano na ibere inye isano na isato isano gose enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere isano nemo kianda enoti Tefi mitumba bells enyorere chianga cha mitumba asige kakiange omwancho moligereria ometoboso kumboro bokobo ke bogo chabwa salia maskani egirafu kyao kyanda kyandansi
kwa nyoko kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyoko chobuogo anyoro kuweka go kwarenge bikorto bya mageni Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kira ritukuria Jumatatu goika Ngoro ko papa antivirus umumuri ko koletera chingero butambe ko ritkuria Jumatatu goika Ijumaa kuru saa 11 mpaka SM ya Marogoba umwancho ndegereti no maitege tseni gaito na mbeyemo kia Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligo toka lingazu litoka ngo kunyure cyane litoka ngo kurira mukuma so wasu no bolo kunye kuria papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV Kenda go tokwa chigabwa ase tseni gaito na mbeyemo kia Ndizi TV oyo mpapa oyo Yesu amana bali fuka